Pihamua manami hinanami salut ruas nihuriata sialom badihita salutna taparoa ma songon odolan titingta di bagasan mingguta ima di minggu 10 waludung Trinitatis ima pesta gotilon di huriata HKBP Bandung Timur na perjolo gowarni mingguta sadarion ima minggu 10 waludung Trinitatis hasitolu sadaon di debata do topik nunga huida debata. Sada dua, pesta gotilon pembangunan HKBP Resort Bandung Timur di mingguta sadarion 10 sia Oktober 2025 dipatupado pesta puncak pesta gotilon manang pesta pembangunan ni huriata HKBP Bandung Timur. Jalan nomor sakap dohita di parminggota sadarion imana patuluson sakap ni huriata imana manuhor lahan hita di sebelah ni parkirata tangyang marsitangyang mahita asa mardalan saluhut naringgan di bagasan pangarmotian di tuhata di pestata sadarion. Sadatulu permingguan umum di tanggal 26 Oktober 2025. Permingguan di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 mardalam ma songon nasomal masuk ma di pukul 6 manogot di pukul 8.30 di pukul 11 di pukul 15 do di pukul 10 walu asa taingot ma amang inang. Sada opat kegiatan seksi perempuan na perjolo pertangyangan seksi perempuan di hari Kamis tanggal 27 Oktober 2025 di Patupa pertangyangan seksi perempuan HKBP Resort Bandung Timur mulai pukul 8 manogot. Laos di Dutima tu pemeriksaan kesehatan di huriata HKBP Bandung Timur. Ima tersingot tu pemeriksaan kesehatan menindaklanjuti seminar seksi perempuan naong ditotopon perihal deteksi dini kanker rahim. Pinangido matu sude akka perempuan di huriata asa mendaftar ma tu inang situa nyonya situa sinaga boru tabunan. Sada lima senam lansia HKBP Distrik 10 Alu Jabar tadi himbau ma tusude seksi lansia ni huriata asasi parsidohot ma di kegiatan ini. Sada onom beasiswa prestasi akademik. Sesuai dengan program kerja Huria melalui Dewan Diakonia HKBP Bandung Timur tahun 2025 perihal pemberian beasiswa prestasi dengan ini diberitahukan kepada jemaat yang anaknya berprestasi di sekolah juara umum sekolah juara 1, 2, dan 3, juara kelas 1 dan 2 dan 3 yang sekolah di SD, SMP, SMA, SMK sederajat. Laos dibawa ma surat keterangan berprestasi sian sikolana di pasahat ma tu huriata manang tu kantor huriata jalaboy ma di pasahat muse tu situa wik masing-masing. Sadap itu